Vous battez pas, tu paieras la prochaine tournée. Faites l'amour, pas la guerre. Faites l'amour, pas la guerre. Vous vous souvenez? On disait ça pendant la guerre du Vietnam. Hélas, avant le Vietnam, l'amour, la guerre, on se privait déjà pas de faire ça en même temps. On a continué après. L'amour se marie très bien avec la guerre, vous savez. Ces deux-là ont toujours fait très bon ménage. Prenez la guerre de Troie par exemple, celle qui a bien eu lieu. La première guerre à peu près digne de ce nom. C'est une histoire d'amour. Enfin, une histoire de cul à mon avis. Ça revient au même de toute façon. Paris se tape la belle Hélène. Afin de récupérer cette poire, Ménélas commence par refiler un cheval de Troie, son rival, pour contrarier son programme. Et le cocu finit par raser toute la ville. Parce que, je sais pas si vous êtes au courant, hein, mais la ville de Troie, ça n'existe plus. Rayez de la carte. Si vous comptiez y aller en vacances cet été ou en voyage de noces cet hiver, il faudra trouver une autre destination. Ouais, j'arrive, 2 minutes. À propos de lune de miel, faut pas croire non plus qu'être amoureux, ça vous dissuade de vouloir envahir la Pologne ou d'exterminer la moitié de l'humanité qui vous ressemble moins. Je suis absolument sûr qu'Adolphe était très amoureux d'Eva. Hein. La preuve, ils se sont suicidés ensemble, juste après leur mariage. Ils ont dû se dire que le meilleur était déjà derrière eux et qu'il valait mieux faire l'économie du pire. Allez hop, 2 allées simples pour l'enfer. Drôle de voyage de noces. Ah, vous êtes toujours là? Non, non, quand c'est pas le repos éternel, l'amour, c'est juste le repos du guerrier. Pendant une permission, un petit coup vite fait derrière l'église, entre deux boucheries avant de retourner au front. Bon, ça, c'est pour les amoureux qui font la guerre comme en 14. 2 ou 3 fois par siècle. La grande guerre entre petits soldats, en race campagne ou en rasant des villes. Mais alors la guerre entre les gens qui s'aiment, la guerre de tous les jours, la guerre d'intérieur, la guérilla domestique, ça marche très bien aussi. À votre avis, quelle est la première cause d'homicide à travers le monde en temps de paix? Les crimes passionnels et les violences conjugales. Ouais, pour 2 amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, combien se refilent des prinots ou des marrons sur le canapé du salon une fois mariés? Faites l'amour, pas la guerre. Laissez-moi rire. Non. Si vous voulez mon avis, on devrait plutôt dire oui. D'accord, j'arrive. Si vous voulez mon avis, on devrait plutôt dire faites l'humour et pas la guerre. Vous avez déjà vu 2 soldats s'éventrer tout en se bidonnant? Ou 2 amants se refiler des torgnoles entre 2 éclats de rire? Moi, jamais. Ou alors, c'est qu'il n'y en a qu'un seul des 2 qui se marre. Et c'est toujours celui qui est du bon côté du manche. Hein. Ah, vous êtes revenu? Dites. Après notre conversation l'autre jour, je me disais... Il faut reconnaître que les tyrans et les sadiques sont des gens qui aiment beaucoup rire. En société ou en privé. Ça ne veut pas dire qu'ils ont le sens de l'humour, hein. Vous avez remarqué? C'est toujours les gens les moins drôles qui rient le plus fort. Mais seulement de leur propre connerie, bien sûr. Non. L'humour, ce n'est ni un plaisir solitaire, ni un rapport à poser. Non, l'humour, ce n'est pas de vouloir rire de n'importe quoi devant n'importe qui en se disant que l'hilarité est une affection socialement transmissible. On ne rit jamais de bon cœur aux dépens de son prochain. L'humour, c'est un cadeau de consolation qu'on se fait à soi-même. Et qu'on partage ensuite avec les autres. Par charité républicaine. Pour séduire une femme, paraît-il, il faut d'abord la faire rire. Les femmes se disent sans doute que ceux qui prennent la peine de les faire rire, au lieu de rire de leurs propres blagues, auront aussi la délicatesse de partager avec elles le plaisir qu'elles voudront bien leur donner. L'amour, la guerre, les deux mon général. Faites l'amour, pas la guerre, mais sans blague. Faites l'humour, pas la guerre. Et pour le reste, en général, foutez-nous la paix.